Үтүө күн буолуохтун саха телевидениетын сэргээн көрөр күндү көрөөччүлэрбит дьэ таһырдьа төһө даҕаны кырыы кыһыммыт тымныыта сатыылаан турдар төһө даҕаны саҥа дьылбыт чугаһаатар эһиэхэ дьыл ханнык да кэмигэр сырдыгы сылааһы интириэһинэйи уонна умнуллубаты ураты уунар кэрэ кистэлэҥэ биири үлэтин хамнаһын саҕалыыр өрүү буоларын курдук биһиги эһиэхэ умнуллубат интириэһинэй дьону түмэммит ураты темалары арыйарга дьулуһабыт уонна ол туһугар үлэлиибит. Биһиги бүгүн социальнай ситим диэн оттон биһиги доҕор оҥостубуппут ыраатта, сааһыттан, көлүөнэтиттэн тутулуга суох, этэргэ дылы уоллуун, кыстыын, эдэрдиин, эминнин бары социальнай ситимнэргэ олоробут. Ким WhatsApp булун, ким Instagram, онтон татын ситимнэр өттүн биһиэхэ Сахабыт сиригэр олус муҥутуур сайдан тураллар. Сахабыт эрэ буолбатах, дойдубут бүтүннүү оттон сир дойду барыта онон олордоҕо дии. Онон бу социальнай ситимнэргэ ааһан эрэр сылга умнуллубат интириэһинэй уонна өйдөнөн хаалбыт дьон диэн тема тула кэпсэтэргэ сананныбыт. Онон дьэ салгыы биһиги дьоммут-сэргэбит социальнай ситимҥэ ханнык дьону интириэһинэй дии саныыллар эбитий? Ону көрүөхэй. Юмордаах дьону көрөрбүн сөбүлүүбүн. Үчүгэй позитивнай дьоннору уонна элбэх реклама таһааччылары сөбүлүүбүн. Атын үксүн мотивациялыыр дьоҥҥо миэхэ именно миигин мотивациялыыр, ону дьону үчүгэйгэ талаһар дьоҥҥо хайыбыт подписанайбын. Атын инстаграмма, но атын ситимнэргэ мин сөбүлүүр артистарбын көрөбүн, ырыаһыттары, атын киинэҕэ оонньуур сөбүлүүр актердарбын игин. Атын телевизоры хаччы көрбөппүн диэххэ сөп. Ата атын музыкальнай докторы видеолары көрөөччүм. Хорсун быһыылаах киһини көрүөм этэ уонна бэйэтэ хайаабыт бизнеһинэн дьарыктанар иин киһити көрөс. Бэйэтин туоҕунан таһаарбыт. Бэйэ дьыалатынан таһаарбыт киһи. Мотивациялыыр дьону көрөбүн. Үтүө дьыаланы оҥорбут дьон дьонобут. А, то спортсменнары көрөбүн мин. Үтүө дьыаланы оҥорбут дьоннору көрөбүн. Я только иностранные слушаю. И смотрите, да? Угу. Дьэ, ити курдук сахабыт дьоноттон бэйэлэрин сөбүлээн көрөр дьоннорун сэргэлэрин социальнай ситимнэргэ ааттаатылар. Биллэн туран биһиэхэ сырдыгы, сырдыкка, инникигэ уонна олоххо эрэллээх буоларга аныгылыы эттэххэ мотивациялыыр дьон сэргэни дьон ордук сөбүлээн көрөр эбит. Онтон социальнай ситимҥэ хайаан даҕаны бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията быйыл араас сериаллары таһаарда. Олортон быһа тардылар дьэ хайаан даҕаны бу социальнай ситимҥэ Инстаграмҥа ордук чуолаан олус элбэх дьон биһирэбилин ылбыт буолааччылар. Онон биһиги бүгүн Лиза уонна Лиза саҥа сериалтан, саҥа тахсыбыт сериалтан сүрүн артыыстарын ыҥыраммыт, кэпсэтэргэ сананныбыт. Онон дьэ кыргыттарбытын бу студияҕа көрсүөххэйин кыргыттар үтүө боллун, үтүө күн буолуохтун. Биһиэхэ бүгүн Зоя Сылгытова уонна Юлия Хампадоева ыалдьыттылар. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу Иза уонна Лиза диэн бэрт интэриэһинэй сериалы көрөр-истэр дьоноттон бүгүн үгүс буолуохтаахтар. Дьоруойдаргыт тустарынан Кылгастык кэпсээн Хаража, кими хайдах оонньугутуй? Мин булаана Лизаны оонньуубун. Кини сүрүн герой буолар. Онно наһаа скромнай, били эбээлээх, ийэлээх кыыс. Аха. Антон эн? Аха. Мин Ольга, ол эбэтэр Иза ийэтин эдэр сылдьарын уонна били атыннык эттэххэ бэкстейдж флешбэк уруккуларын ханаан оллахтарына көстөбүт. Аха. Дьэ уонна бу киинэҕэ сценарий олус интэриэһинэй эбит диэт бары билэрбит буола даана старт сериаллар сценарийдарын хуруйан дьон сэргэтэ биһиэбилин эмиэ ылыан ылла диэххэ наада. Эһиги бу сюжеттынан бу Лиза Изаны кытары хайдара маннык утары турс оскуола оҕолорун хаастыылаахтарын көрдөрөр ол гынан баран хайдара олоххо туох баай диэтэ нучетахта актуальный ол эбэтэр күн ахсын көстөр дии ситуация утары турсуу бар холобура. Баай дьадаҥы. Баай дьадаҥы. Олоххо баары таарыйбыттар. Ону дьэ оонньуур хайдах эбитий бу? Хайдах ытыы оҕус проблемалары көрдөрөр, кыһырсыыны, утары турсууну оонньуур хайдах эбит? Антон Миханавар биһиги режиссердэрбит олус диэн көмөлөспүттэрэ. Кинилэр режиссердэр эмиэ Саймон Сергеев уонна Радомира Афанасьева. Кинилэр бар буоланнар биһиги маннык үчүгэйдик оонньообуппут дии саныыбын. Аха, уонна мин бэйэм киинэни көрөбүн олус сөбүлүүбүн. Уонна бэйэм туохпуттан итогпутуттан диэххэ дуу, наһаа үөрэбин. Онтон бу сериал туһунан холобура эти социальный ситимнэр тустарынан бүгүн эмиэ кэпсэтэбит. Ону дьон-сэргэ туох дии саныыр эбитий, биһи кинэбитин сөбүлээбиттэр дуу диэн төһө долгуйаҕытый, дьон санаатын төһө ааҕаҕытый, кэтиигитий, маныгытый диэх баҕарабын. Онтон мин барытыгар бэлэмэтим, баҕар куһаҕан ылыныахтара эбитэр үчүгэйдик диэн. Онтум хата дьон барыта сөбүлээбит курдук үксэ аха холобур аймахтарым да табаарыстарым да однокурсниктарым одноклассницаларым бары фото видео ыыттыыт буолаллар күнкэһинним дааны холобур кыратык көстөн ылабын ол да буоллар биир олох таба көрөн аймахтарым ийэм балтыларым эдьиийдэрим бары үөрэллэр көрөн бу холобур аха дьэ кыргыттарым бүгүн буолаана миэхэ өтүк харалаах илии тутурдаах кэлэн тураллар. Ол курдук хаһаайкаларга, сахабыт сирин туохпар хаһаайкаларыгар билигин наһаа үчүгэй Иза уонна Лиза диэн трайфл оҥорон көрдөрүөхпүт. Ылан онтон баһаалыста фартукта кэтиэхэйин биһиги куукунаҕа үлэлиир дьон буолабыт. Онон дьэ өтөргө диэри быраабыланы барытын тутуһан бүгүн биһи буллаана Иза уонна Лиза диэн трайфл оҥоробут диэтибит диэххэ. Аха, ой, мантыгай бит тахсан хаалбыт. Чэ, фартугу да хоқ болун. Чэ, мен кэтен кэстим. Кэтен кэбис. Аха, оны кэпсии турабын да кылгастык бу. Туох наада болар биһиэхэ? Аха, бас это хайдах манна кэлбиппити һэ бу ман астыырга мин бола былыр гыбайтык салаат астыах катар били кутуйа хата хыла кэлэн иһэринэн манна хымыттар быһан баран интернетке көрбүтүм манна били оливка харахтардаан ин кутуйа хоҕоруохха ин диэбитим эо трайфл диэн еще бабары биттириоле тугуйул диэн гугллаан көрдүм игин аны оҥор отуруом һэ бу июля идеята Туох бары ырысыпыт хайдайны кылгасыгыстан. Бу булана бисквит Аны бэйэҕит буһарыаххытын сөп диэт сымыыт биир стакан саахар уонна биир стакан бурдук. Аха, олох бэйэм буһарбыт бисквитин. Оһо бу буланы атлаһыы чэйлэр Аха, уонна туох үрдүгэр булан тугу баар кутуохха сөп. Аны холобура бу манна Бисквиты блендер блендердаабыт. Бишенер эмиэ Печенье болон хөп аха. Брэник да болон хөп лади текст болон. Олор бүтэһигэр түмүгэ маннык буолуохтаах. Онтон так маннык Буолааны холобура биһиэхэ бисбиитэ сливка. Итиннигэр туохпутун бырын кутуохха сөп. Сүөгэй, Көрчээх болон. Халы вариант диэбит курдукта холобур. Бу холор бу бисквит аллара куттубут бастаан бастакы слой. Аха. Онтон бу болаана кыратык ниһан биэрэбит сливка. Көннөрөн биэрэбит. Аха, көннөрөн биэрэбит. Аны холобура кыратык үс чаас иһин турдааны кинин аха нежный, уонна били пропиткаланан үчүгэй баар буолан хаалар. Онтон чэ бэйэҕит олоххо тугунан дьарыктанар туох керек болар буолаҕытый? Ата мен студияммын. Аха, иллин СУФУга мен саха халаатыгар үөрэнэбин. Ото лааттахпына саха тылын учуутала буоларым буолуо дьаһанабын. Онна иллэн кэммэр балтыбын онно-манна үөрэтэргэ хөбүлүүбүн, ыллыырбын хөбүлүүбүн. Онно мен манна касастыырбын хөбүлүүбүн. Дьэ. Ото мин буоллаҕына физкультурное отделениени бүтэрбитим, үөрэҕим физкультурнай. Уонна идэбинэн үлэлээбитим. Бэйэм бүтэрбит Хунтаарга политехническай лицей школа учууталын үлэлээбитим. Ол кэнтэн Олимпийскай резерва спорт школатыгар чэпчэки атлетика тренеринэн эмиэ үлэлиһдьубутум. Онтон буоллааны бу куоракка көһөн баран, туох плавательный бассейн чолбон өр оҕус үлэлээбитим онно инструктор по спорту диэн атын кэттэхэ спасатель оҕотох кыыс спасатель этим онтон эмискэ омуктар киинелер бар спасатели диэн оны бар спасатели Малибу диdik күлээччилэр онтон аха хөбүлүүрэтим үлэбин онтон барыта спорт та спорт бу чэһин уларыта түһүөм диэн билигин агент по недвижимости риэлтордыын Ага, оны хөбүлээтим. Ну пока. Ага. Пока анна бар. Аха, бу киинэҕэ үлэ киинэҕэ уһуллар диэн хайдах эбитий? Эһи тон туспа атын хоҕус эйгеттен кэлбит дьон эбиккит. Элбэх холобура телевидение эйгэтигэр, маны уһуллуу эйгэтигэр хайдах эрэ киирэ дьылкыт туу эбэтэр олох хабыс саҥа бу камера диэн аһаҥа көрдүбүт. Онтон мен мин була уһуллуу эйгэтигэр хоҕ этим. Нам баран оскуолаҕа сылдьан театральнай кружок баар этэ. Онно сылдьар этибит, онно Холобура, чаһылга китэйин, маннык туох спектакль туруоран оскуолатыгар көрдөрөр этибит. Аха, ол иһин мээнэ туох эрэ маннык опыт курдук баар этэ. Нам баран аха, камераҕа улартан бастаан жестко долгуйбутум. Аха, онтон уже бile это үөрэнэн, үөрэнэн, үөрэнэн уже хайаан кирим барбыт. Ону туох холобура көмөлөһөрүй бу долгуйартан камераны көрсөн йоххун наада дии буолуо. Наада. Мен жаһан буолбатах. Конечно, оннук тололуур эйгэн хаyaат бile оннук уже бile оролларыгар бары киирэн баран ырыттахтарына эмиэ маннык хадыр автоматически киирэн халаан. Чатылады дьон хин көмөлөһөллөр Дьэрэ, Иза уонна Лиза диэн трайфылбыт бэлэм буолла. Манан хачы банан хакалат сыта. Таҕыста. Оны кэлэн хаҥа дьылга эмиэ били барыстай бай. Рецепт. Бу лохаҕыйых мүнүүтэ Бискиппитин ахпытахпытына дии. Наачуй. Бу маннык слой слойунан чөбээтик быһытар көстүүтэ даҕаны кэрэ диэххэ сөп. Уонна бу бананнаах, клубникалаах, сакалаатынан сикиэргэтилибит. Порционно буолан били удобнай баҕайы. Холобур айылҕаҕа тахсаргар эмиэ били улахан торду маннык илдьэ барбакка ха маннык чааскыга хараабы. Дьэ, онон Лиза, онон Лиза диэн аатты хаматык. Кенги бар индиан мода ди билигин. Онна ме бэң оҥорон маннык үчүө баҕа түптүп түргэн. Аты чике баайы холобура, аты тугунан да. Баранья кудук кайыкка баранья тугу баҕарар дии. Дьэрэ амсайын көрө хайын. Дегустациялы хайын. Марын оҥорбуккутун мин ары хигире түспүт. Наһаа Көтүк пропиткаммыта чөйбүт. Эрдэ оҥорон бараҥмыт, быраханьыктаах столга били ууран кэбистэххитинэ, дьэ биэчэрбит ортото диэххэ дии аспыт таһаччы буолар эбит. Блин, мин дьыбаанга олоруохха диэн эһигин ыҥырабын. Олору түһэн кэпсэтэ түһүөхайын. Дьоммут сэргэбит оттон Иза Лиза Иза уонна Лиза сериалы бары сэргии көрбүт киһи наһаа элбэх. Онноҕор миэхэ да хоруйаллар диэххэ наада. Онон дьэ Ити эттин дии тулалыыр дьоммут көмөлөһөллөр диэн. Онтон бу сериалга уһуллар, ордук чуолаан киинэҕэ уһуллар оттон сценарийа уһун баҕайы дии. Били элбэх баатыллааххын, сыана аайы уларыйа сылдьаҥҥын. Ону наизусть үөрэтэҕит дуу? Эрдэ ааҕаҕыт, осанан төһөр да биэрэллэри бу сценарий. Аны эрдэ биэрбэттэр дии. Эрдэн Кистэлэҥ буолан. Аха, били биһиэхэ биир нэдиэлэнньинэ биэби курдук биэрбиттэрэ. Ону холобура Мин успедан аахпатаҕым чэһин эттэххэ. Аха, ол иһин туох. Ото бастаан били олох суутпар мындык вникайдаабакка сылдьар этим. Аха, били туохпунуй, кимминий диэн. Ол иһин били ыарахан баҕайыбыт оннук. Ол иһин сразу сценарий ыыттылар даҕаны мин сүбэлиэм этэ. Сразу тутатына ааҕан иһэрим. Аха, очон Иисус буолбаккаҕыт бу хайда табыллан иһэринэн. Э, хоҕоннук диэн буолах буолах. Били именно биир тылы арай мандык атын баайта саҥаран кэстэххинэ уже туоҕа өтөн хаалар булаа дии смысла өтөн хаалыан сөп ол иһин биир ол иһин уже сценарийга мындык хайыахтааххын Ото кастинга тугунан көтөрбүттүй? Туора мен хорутан биэрбиттэрэ ду? Анда мен бэйэм киэммин этиэм, мен туох эти Оже билин Саймон Сергеев күлэрэ буолу личный олохпука сэнэрэр диэн бу уһунтартан хадьон мин Саймонун биир түөлбэҕэ биир уулуссаҕа ыаллыылар ыаллаһан олорбуппут. Аха, мин эбээм уонна кини ийэтэйин дьүөгэлииллэр. Аха, этэ. Биир дойдулаахтар буолар. Биир дойдулаахтар буолар. Оны убайым курдук, онно дьэ били маннык эттэхапа былааты диэн. Оно киинэ сериал устан эрэбин диэбитэ, онно маннык диэбитим. Оже мин ханна эрэ продавщица да туохта массовка кыджар кыджар баран чэйиһэ көрүөм диэбитим. Онтум ара киһи эрийэр эмискэ баайы туйаттах уонна кэл эн молодая Ольга индирһэм туох молодая Ольга индиэ туохтан кэллим онтон бу туох оҕонньоруҥ бу баар индирһэм онтон мырааҥҥа баран оҕолуоппут Чэнник эмискэ баҕайы бэйэм чэ уһулаар индиэн бараммын уже кастамаппын бу уже ответственность аха уонна түптүргэнник тыл буну үөрэтэх оннук хэбилэспитим диэбит курдук. Отен оролгор олох уот харха бассар киһин диэн диэх баарым. Киирэргиттэн көрө бу хаҥараргыттан хаҥараргыттан иҥэрэргиттэн тутта хапта жыргын олох кычык актриса булуктаах кыз бу алкас спортка бара халбыкты булакты барыңыттан көрө олоробун. Ага, бу культура эйгетигер дуу эбэтэр бу ийэм хакатылын учутала. Аны оннук Чаҕылхай баайы киһи Онон творческая туохха барыахтааҕа эбиккин. Иза уонна Лиза сериал бут ити курдук оттон саҥа ааттары эһиэхэ арыйбытын хаачуй буллаа эн ото кастинга хайдах аспыттыны? Мин кастинга кэлбитим. Дьиҥэн чэһин эттэххэ ылыахтара хоҕо диэн аабытым. Кэлбитим уонна били Улахан эрэлэ хоох. Аха, вообще эрэлэ хоох. Онтон туох киирэн бараммын бэйэм аппын эппитим сол. Ой, маннык дьоннор олороллор. Дьоннор олороллор. Аха, онно маннык барыта уот, камера айан турар кутулаах баайда. Онтон били туох үгэ аахпытым. Онна бэйэбин билиһиннэрбитим. Аха, оны эрийэ дьахпыт диэбиттэрэ. Вот, онна. Туда оньонин тухтан улаханы көдөрбөккөҕүн көннөр бэйэҕин билиһиннэрэн хайдах бааргын өтө көрбөт. Атын оннук аха. Наачы, отто кыдьык бу ис дьиҥҥит наһаа үчүгэй аһаҕас уонна элеккэй кыргыттар эбиккитсэ боло аҕыйах мүнүүтэ этэргэ диэри билсээрибин бэйэм даҕаны ону итэҕэйдим эрэнним диэххэ наада онон оттон бу Иза уонна Лиза сериалы көрүөх көрүөх баҕам өссө күүһүрдэ диэм этэ онон оттон сотору кэминэн биһиги ханаалбыт мин сериалы били биирдии биирдии көрөрбүн олох били этэргэ диэри тулуурум тиийбэтсин ол иһин хаһан барытын били сериаллар порталлары ругалларын дьэкэтэһэ маннык олох маннык дьонаны хайаан даҕаны олох көрүөҕүм эһиэхэ ханаабын этиэҕим уонна өрүү маннык аһаҕас сырдык элэккэй кыргыттар буолаҥҥыт аттан сериалга эрэ буолбакка өссө халгыы даҕаны бэйэҕитин арыйа турарын диэн эһиэхэ баҕанаабын тиэрдиэм этэ аха уонна эһигини кытары бырахайдаһыахха аныгыс көрсүөххэ диэри диибит бары үчүгэйи баҕара хаалабыт Көрсүөххэ диэри Онтон биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Социальнай ситимнэргэ Инстаграмҥа соторутааҕыта наһаа үчүгэй романтика куттаах романтичнай үчүгэй баайы видеону мин булан түбэһэ түһэммин көрбүтүм. Ону дьэ көрүөххэйиҥ диэн баргытын ыҥырыам этэ. Метров хочет попросить руки и сердца у своей любимой девушки Христофоровой Татьяны. Ведь без тебя дико мне, да. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да, ведь ты моя, да. Все, без тебя не так. Лечу к тебе, я словно комета. И даже под дулом пистолета я найду Дьэ, итини курдук наһаа үчүгэй романтичнай олох хас биирдии сахара буолбакка хас биирдии бу сир шар кыыһа барыта ыра оҥостубут араһаты видеото боло дии саныыбын тоҕо диэтэххинэ итинник 11 тыһыынча метрэ салгыҥҥа сылдьан көтөн иһэн аны бу дьон сэргэ барыта истэн турдаҕына тапталга билинэн өссө миэхэ олоҕум аргыһа буол диэн Ой, эппитерин көрөн баран этэргэ диэри хараҕым ууламмыта олох этим сааһа аһыллыбыта. Наһаа үчүгэй маннык түгэннэр бааллара биллэн туран наһаа үчүгэй. Уонна дьэ бу видеоҕа уһуллубут геройдары биһиги булан ыламмыт бүгүн студиябытыгар олох ыҥыран ыламмыт кэпсэтэргэ сананныбыт Афанасий Петров уонна Татьяна Христофорова үтүө күн буолуохтун. Дьэрэ, хайдах этэй ити түгэн Татьяна эйигиттэн бастатан туран ыйытыахпын баҕарабын тоҕо диэтэххэ хас биирдии кыыс олох ыраһана оҥостубут түгэнэ буоллаҕа дии. Ону ханна көтөн испиккитий? Хайдах түгэн этэй? Ханнык күн этэй? Ото биһи бу колледжпытын хаҥырдыы бүтэрэн ол үрдэтинэн улаан культура институтугар туттарсыбыппыт һэ. Ол онтон үөрэнэн бүтэн сессиябытын хабан дойдубутугар Дьокуускайга көтөн испиппит. Төттөрү көтөн испиккит дии. Аха. Аны ол уһун айантан хылайан олох утуктуу сылдьабыт, нэһиил сылдьабыт диэбит курдук һэ. Аны улаана арай самолетка олоробут, уот хабыс хараҕа баруу тиһаталлар. Ону старший проводник микрофоҥҥа хаҕараллар бу. Татьяна Христофорова, подойдите к старшему проводнику диэтилэр һэ. Аны мин долгуйдум аҕай, туох буоллаҕай инньэ санаатым һэ. Онтон кэллим, аны это шоколад пердэ, это Деда Мороза диэтэ. Ону мин тура розыгрышка кайдым быһылаах инньэ санаабытым испэр. Чэ, модыргыы-модыргыы местебэр баран истим һэ. Аны арай микрофоҥҥа пассажир Петров Афанасий иин диэн хаҕаран киирэн бардылар видеоҕа курдук. Онно ол утары иһэр этэ. Тоже хэрайдаан биллэҕим дьэ. Курдук. Онно атын үөрүү бастаан туох ханаа кэлэрим. Үөрэ ыксаан хаалан бу, үөрэҕим бу. Сойбутум, үөрбүтүм, ону киһи бөҕө айын, долгуйан ылбытым, кыбыстыбытым. Короче, барына букуллаҕас. Букуллан хаалбыта диye барыта. Онто итин хаачыдык этэллэр эбит Холобура бу эйигиттэн сүрэҕин предложение руки сердца оҥорон эрэр диэн нуччалыы техник. Ону хайдах барытын бэлэмнээбиккини дьэти көтөр аал авиация наһаа туох ти строгай баҕайы өттөйгө бэйэтэ быраабыла бөҕөлөрдө. Мээнэ-мээнэ дьону маны гыммаккын диэбит курдук ону хайдах бэлэмнэмиккин итиннэ Фоня? Тутан бастатан туран мин август ыйыттан саҕалаабытым. Оны ити хаһан буолбута аҕай хонтаада буолбута. Бу айах хонтаада. Нэдиэлэ ааста. Отон Улан Удэ тиийэммэр бана оҥором диэбитим сөп. Онтон табаарыстарбыт, одногруппиктарбыт бары бааллар. Сөп ол иһин. Онно оҥороору гынан бараммыт хайдах эрэ баҕайыта ускоренниктарбыт аны. Түргэн Ол иһин түргэн баайыта бириэмэ суох этэ. Хара сырдата хара ангылы үөрэх онно. Успейдаабат буоллум оттон арай биир киэһэ одногруппнигым Кеша суруйар. Ватсапка. Да, миэхэ идея киирдэйин диэтэ. Ой. Ну, дьэ туох идеята киирдэйин хуриста олорор. Давай туоххун предложениеан аэропортка оҥорохха диэтэ. Ой. Маны зал ожидания бар батта. Онно индиэтим токуйда. Э, кыдьык даҕаны индиэтим ханнара эмиэ хайаатын тириэкээтим. Онтон ол түүн утуйбатым хантара. Долгуйан. Аа, долгуйан. Ол хытан эрэ мин толкуйдаатым оттон арай. Оттон аэропортка була тоҕо Америка буолбатаҕа диэтим. Оттон толкуйдаан бараммын Ол олох манна кэлээри көтөөрү дьаҥытта. Аха. Неделя хаалбыта. Оттон сразу Инстаграмҥа якутияларга хоруйдум. Маннык маннык хаһыпта индиэн таластаҕым диэбиттэ. Ону түөрт хонон баран эппиэттээбиттэрэ. Дьэ. Олох кылгы чөпөттө дии неделя хаалан баран. Сөп, аха, конечно, можно имбэ булла. Чаһап тем булла. Аны биир одногруппниктар барты кэпсэтэм диye буолаттар. Манна кынар жабыт диэн. Оны ол биир Артур Дягилев. Кини икки эдьиийэ туох стюардессалар. Оты Иркутскайга эллибит, онтон Иркутскай аэропортугар олороммут Артуры ыҥырдым онно кэпсэттэхпит дии. Хатыгын аты эдьийтэргэ билин диэтибит. Эдьиийгэр билиннэ, эдьиийэ Вьетнамҥа хата буола хаалла, эн WhatsApp көрүө мин диэбит кэпсэттилэр. Оны бастыгыбын оҥорон буола алдым, чугуржын табылла хаалла. Вай, вай, вай. Таня утуйбута, аны утуйбутун кэттэн таһырдьа сүүрэн баран сибэкки быппыт. Ол барыта кистэл. Аа, барыта кистэл. Ото биһилэхэн хаталбыкын ечоона диэн аны сирин Биһилэхпин августка ылбытым. Аа, ман. Уже эдетен лан бардаан ди. Аха. Ону оттон ону хону кистээн харыттаҕым ди. Кистиибэ. Кистэлэҥ баҕата. Онтон төһө долгутуулаах бу түгэн маннык тиийэн кэлбитигэр? Барыта табыллыах курдук этэ, Ону табыллар инде курдук олордоҕум диэбитэ. Наһаа толкуйбатаҕым. Барыта тон. Онтон Таня барбытын кэнтэн хибеккибин ылан бараммын саха барбыппар дьэ хадара туохпабыта. Ой. Бырах. Тэбииди түргэтэн. Чатаҕас индиэтлэрим ата таҕыстым. Утары хаамын иһэмми хадара Таняны көрөн бараммын халабыраалым. Олох хайдах эппиппин даҕаны диэбэппин диэбит. Онтон бу эһиги ким буолаары туох идэтигэр үлэлэһэ дьаҕын? Биһиги буоллаҕына бастаан Дьокуускайда культурное искусство кыһатын режиссура халатын бүтэрбиппит. Быйыл Э, чонон режиссердар баллахыт Быйыл бүтэрбиппит. Уонна бу группанан ди бары улан өтө институтка. Эмиэ режиссура. Сиэттиспитинэн бары баттыбыт. Онтон очоҕунуттан быһаарыллар хоус дьыала буола. Бу режиссердар буолаҥҥыт, олохон тириһини көрүүлээх айар куттаах буолаҥҥыт бу маннык арааһыттан эһиэхэ табыллыбыта буолуо диэн тириһини үчүгэй баҕайытык. Инникитин бу дьэ туох планнардааххытый идэҕитин хайдах көрөҕүтүй, хайдах туох үлэһит буолан тахаары былааннаахтар? Оттон биһиги билигин тыаҕа барбыт. Деревняҕа чугастыы деревня барбыт. Уус-уран салайааччыны үлэлиибин. Оттон үөрэхпитин бүтэрдэхпитинэ эмиэ ол ол өттүнэн бараппылар. Художественный руководитель, режиссура өттүнэн Уонна оччоҕуна олох олоххутун бүттүүтүн культураҕа, искусствоҕа, норуот айымньытыгар, айар үлэҕэ анаара дьон буолбат Онон оттон эһиэхэ ситиһилэр баҕарыахпыт этэ. Бу курдук соһуччу түгэннэринэн, олоххо ураты сыһыаҥҥытынан, онно биллэн туран айар куккутунан дьон-сэргэни сөхтөрө махтаннара, олус үчүгэйдик умнуллубаттык хас биирдии күҥҥүтүн олорун диэн эһиэхэ алгыспытын этиэхпит этэ. Бары этэҥҥэ буолууну баҕарабыт, оннуттан өрүүтүн маннык атын дьоҥҥо холобур буолар үтүө түгэннэр бэлэхтии турарын дии махтанабыт билэн ычтаабыккытыгар. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салҕыыбыт. Бүгүн биһиги санатыым этэ социальнай ситимнэргэ уопсайынан Сахабыт сиригэр ааһан эрэр сыл умнуллубат интэриэһинэй дьоно сэргэтэ диэн ураты темабытын салгыы ырыаһыт Күннэй, оны ырыа айааччы Күннэй арыйыаҕа кини ырыаһыт эрэ буолбатах, өссө урбаанньыт буолар. Ол туһунан дьэ видеота көрүөхэй. Кэрэ куолар үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥүттэн ылата мин эһиэхэ кэриэй далбар хотуттарын өргө тылы уостан биэрбэт кэрэлэрин кистэлэҥнэрин арыйыам. Кэлиҥҥи кэмҥэ кэриэй дьахталлара төһөлөөх кэрэ, эдэр көстүүлээхтэрин көрөн аан дойду барыта кэриэтэ сөҕөр-махтайар. Ол мээнэҕэ буолбатах, кэриэйдэргэ кинилэр тас көстүүлэрэ, сэбэрэлэрэ кинилэр ситиһиилээх олохторун мэктиэтэ. Дьэ, оттон биһиги эмиэ өр кэмҥэ сирэйбит эдэр, тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар тугу гыныахха наада эбитий? Кэриэйдэр тугу сүбэлииллэр эбитий? Ол туһунан мин эһиэхэ кэпсиэҕим. Кинилэр бастатан туран болҕомтону сөптөөх ыраастаныыга, онтон иккиһинэн сөптөөх нүөлсүтүүгэ уураллар эбит. Бүгүн буоллаҕына биһиги ыраастаныы туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги сирэйбитигэр күн устатын тухары араас кир уонна сыа мустар. Биһиги тириибит бэйэтэ сыаны оҥорор уонна ол сыабыт манна кэлэн тохтоон хаалар, иҥэн хаалар, ханна да көтөн тахсыбат буоллаҕа дии. Уонна сылдьар. Ол сыаны биһиги ылан кэбиспэтэхпитинэ, кини дьэ биһиги тириибитигэр онно сылдьан хойдон, баас буолан тахсыаҕын сөп, биһиги тириибитин буортулуоҕун сөп. Ол иһин буллаҕына, бастатан туран гидрофильное масло диэни туһаналлар эбит сөп. Ытыспытыгар кутабыт уонна ламмыт үчүгэй баайытык маннык ньалҕарыччы массажтаан биэрэбит. Маннык курдук сирэйбитин барытын массажтыыбыт. Уонна дьэ көрүҥ эрэ болҕойон. кытары холбостоҕуна кини үүт курдук буолан хаалар. Уонна үчүгэйдик суураллан баран хаалар. Арыыбыт сыабыт ханна даҕаны суох буолла. Ити курдук гидрофильнай арыынан сирэйбитин суунан бараммыт, онтон пенканан эмиэ хайаан даҕаны суунуохпутун наада. Тоҕо диэтэр була гидрофильнай арыы тобохторо иһин биир кырдык хаалаллар, олор ыламмыт пенканан суунабыт. Сирэйбитин дьэ гидрофильнай маассанан сууйан бараммыт уунан дэлби суурайдыбыт, онтукайбытын, онтон пенкалабыт. Маннык кыратык ылабыт ымсыктыгар уонна эмиэ инчитэн биэрэбит. Дьону маннык Көччөх курдук ытыйан бараммыт дьэ ол көччөхпүтүн сирэйбитигэр эмиэ ыламмыт массажтыыбыт. Ону суунан кээһэбит. Дьэ ити курдук күн аайы маннык икки түһүмэҕинэн сууннахпытына биһиги туох баар кирбитин, туох баар куһаҕаммытын барытын ыламмыт сууйан кээһэбит, барытын ыламмыт ыраастаан кээһэбит уонна сирэйбит сырдыы түһэр. Биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс макияжнар кыргыттар мицеллярнай уунан сууналлар эрэйдэрин. Мицеллярнай уу буллаҕына маннык кураанах тириилээх буоллаххына уонна кыһыҥҥы кэмҥэ бассыбат, тоҕо этэр кини өссө буссу куурдан биэрэр. Оттон төһөнөн тирииҥ кураанах даҕаны оччонон түргэнник кырдьаҕын. Ол иһин мицеллярнай ууну туһаммакка буола сатаан диэн сүбэлииллэр. Кэрэ кэрэ дьахталлара уонна гидрофильнай арыынан туһанар ордук диэн этэллэр эбит. Дьэ, ол курдук биһиги бүгүн сирэй ыраастаныытын туһунан кэпсэттибит. Салгыы даҕаны кэрэ дьахталларын кистэлэҥнэрин эһиэхэ арыйан иһиэҕим. Бииргэ буолбуккутугар махтал. Кэрэ кистэлэҥин салгыы көрүҥ. Дьэ, ити курдук биһиги дьүөгэбит, оттон кэрэ кистэлэҥэр кэрэ кистэлэҥэр биһигинин бииргэ үлэлии, тэҥҥэ үлэлии сылдьыбыт күннэйбит ураты кэрэ буолуу кистэлэҥнэрин арыйда. Оттон бары билэр буолуохтаахыт кистэл буолбатах бу кэрэ кыргыттара, кэрэ дьахталлара, кэрэ көстүүлэрин кистэлэҥэ биэс уступеннээх бу ыраастаныы диэн уонна ыраастаныы системата баарын бары билэр буолуохтаахыт. Онтон ити күннэйбит араха бастакы эрэ хардыытын оҥордо быһыылаах. Маннык хардыы өссө биэс баар. Онон дьэ күн ахсын хастырдатын киһэтин бу биэс хардыыны барытын оҥордохпутуна эрэ тириибит өр кэмнэргэ эдэр уонна оттон доруобай сылдьар диэн аан дойду эксперттэрэ бары билигин дьэ Кэриэйгэ Кэриэйэ дойдутугар харахтарын хатаан олороллор. Тоҕо диэтэххинэ Кэриэйэ косметика эйгэтигэр, тирии, тириини көрүү-истии эйгэтигэр бастакы нүөмэрдээх буолаллар. Дьэ биэрибитин салгыаҕыҥ мин илиибэр бу ураты харысхал тутан олоробун. Харысхалбыт мээнэ дьэрэкээн эрэ ойуу буолбатах. Бу саха оһуора мандара эһиэхэ дьиэҕитигэр уоккутугар алаһа дьиэҕитигэр чугас дьоҥҥутугар тус бэйэҕитигэр харысхал буолар аналлаах урата хуор буолар сөп. Онон ахсынньы 31 күнүгэр саҥа дьыл саҥа сыл үүнэр күнүгэр Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр ханаалыгар үгэс быһыытынан эһиэхэ өйдөбүнньүк биэриилэр, умнуллубат үтүө түгэннэр, чаҕылхай ураты ыалдьыттар эһиэхэ баар буолуохтара. Бырааһынньыктааҕы эфирдэр күүтэллэр. Ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕаран саҥа дьыллааҕы бэлэх диэн магнит харысхалы эһиэхэ бэлэх уунабыт. Бу харысхалбыт мээнэ буолбатах, кини сыаналаах бири сүйэн ылыаххытын сөп. Онон дьэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын бастакы тэһэгэр кэлэҥҥит хайаан да маннык харысхалы атыылаһаарын. Билигин кып-кылгас реклама ол кэнниттэн фокус кистэлэҥнэрин билиэхпит. Ыҥырыга сылдьар оҕо диэн ураты социальнай ситимнэргэ булан ылбыт оҕобутун эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолаар. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр кэрэ кистэлэҥэ биэриигэ биһиги бүгүн социальнай ситимҥэ ааһан эрэ сылга умнуллубат интэриэһинэй дьон диэн ураты теманы арыйа олоробут. Ол курдук дьэ социальнай ситимнэри, Инстаграм лиэнтэтин бу күннэргэ көрө олордохпуна арай ыҥырыыга сылдьар оҕо диэн сахалыы суруллубут посту мин булан ыламмын олус сэргээн аахпытым, интириэһиргээбитим уонна оттон бу постум дьоруойун эмиэ студияҕа эһиэхэ анаан ыҥыран билиһиннэрэргэ сананным. Кини аата Дима Барашков, Саха Саха сирин Чурапчы улууһун Семен Новгородов аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуола 11 түмүктүр кыһан үөрэнээччитэ дии Дима. Үтүө күн буолуохтун эйиэхэ. Дима Барашков дьэ бу эдэр саҕалаан эрэр фокусник буолар сөп. Онтон саҥа дьылбыт биһиэхэ чугаһаата. Саҥа дьыл биллэн туран бу хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии киһиэхэ төһө да саастаах буоллун, өрүүтүн аптаах түгэни күүтэр дии. Онтон фокус диэн бу хаамай олоххо баар аптаах түгэн буоллаҕа дии. Онон фокуһунан төһө ыраатта интириэһиргээн барбыккыный уонна тоҕо? Фокуһунан сэттис-алтыс Фокус наборун биэрбитэ. Тон очолга наһаны интригээбэт хатырыттан. Олох карадахпын десят тух начальник догласка аҕам Петр Филиппович Барашков туора туора сууттан эбэтэр халгынтан туора кэмпиэтин таһаран биэрэр этэ. Онно интригиир. Дьол бастакы олоххор бастакы фокусник наборгар эйха туох баар этэ өйдүүгүн Тугу көрдөрөр этигин оны? Онно туох платок баар маннык кыһыл кыргый маннык. Аны илии маннык тутан баран маннык химэҕин. Онно маннык арыйан баран Хоп болан хаалар. Дьэ бастакы истилэҥнэри чоҕонуттан оччолорго биллэҕин дии. Оччолорго. Дьиэ кэргэн туһунан кэпсээ эн ийэн аҕаан бииргэ төрөөбүттэрин. Ийэм Барашка Алена Егоровна, кини улаана Чурапчытааҕы Улыбка детсадка үлэлиир баспыта. Эй, өнньөт. Э? Баспытатылына. Чук сен оҕо иитиитигэр оҕо саадыгар үлэлиир. Туох ШКУ-ҥа үлэлиир. Туох музыкальная школа. Онно оҕолору ырыаҕа, хомуска эн дьарыктыыр. Аҕам аҕам буллаана Петр Филиппович кини буллаана Эрээскэ диспетчердыыр. Чосан техника түтер өлөдү буллади. Дьиэ кэргэҥэр улахан оҕоҕун. Аха, На балтым Варя бар, э, Варя Барашковая. Кини манна куоратта высшая школа музыки үөрэнэр. Дьэ, бары искусство айар куттаа дьон быһылаахыт кераһата. На кыра бырааттаахым биэс Олох кыра. Дьэ төһө эрэ фокус көрдөрөн улаатынардым бу бырааттаах балтыгар. Атын. Төһө сэргиллэрий? Үөрэллэр аа. Бастакы көрөөччүлэр араха кинилэр буолуо дии. Дьэр миэхэ биир фокуста көрдөр эрэ диэн мин көрдөһүүлээхпин. Чорчу курдук ыраахаттан кэлэн баран оттон фокус көрдөрбөккө ыыпап буолахпыт дии. Бу картаны көрдөрүмэ. Картын туох олох аналлаах туу эбэтэр боростой. Боростой бу араһынай дии. Били маннык Маны листайдым дии. Анча ер. Раз, два, три. Ча. Ча да? Блин, бу үөһэҥҥэ хаартыны маннык алларан Тутан барабын да? А, не тутан олорор. Көдөрбөппүн, эһиэхэ көдөрүөм. На не подписный. А, подписный. Мен хаартыга да. Ман ортотугар да. Да? Да? Жанна блин. Олох көдөрбөппүн эйиэхэ. Аха. Маннык берем да? Аха. Хөп, олох көрбөккө олорор. Аны бу ортотугар уктум. Аха. Өдөтүн де хартык. Чанны билин көрөр. Өдөтү ти? Болҕойун көр. Аха. Жара. Ой. Жара? Бартахлан кек булды. Аха. Билин манна Биир хаарты бу хаус соҕотох кыһыл. Аа, дьэ маны көр. Аны онно ылан көр. Аа, подписта хаартым кэллэ дии. Хата хата колодан бартын олортан кэбистин да. Да? Дьэ, интириэһинэй баайбыт. Кистэлэҥин арыйахын хөптө буолду. Ох бол. Аха. Оттон социальный ситимнэргэ дьэ төһө олороҕунуй, төһө бааргыный? Мин эйигин онну бу көрөммүн наһаа соһуйбутум диэххэ үөрбүтүм. Социальный сетьтерге. Инстаграм, WhatsApp да болдун аха. Бабын Инстаграмга пока фокус таһаран хаалаабытын былырыын гынымар пока тохтаан хаалбыт. Биремен да хоқпула дии осколаан бүтэрэр хежаан ханнык иден талаар хежааны онно тохотур экзаменнер келеллер идаҕын талар түген тиен келер. Тух артист кенер культура бурятский туха БГК енете да? Онна артист артист кенер, актерский кире. О сенен то бу фокус чоҕуна туох эйгэтигэр культура искусство эйгэтигэр барар буоллаҕым дии. Фокус кын хайнарыхын бара. Та хадара кина хулдухун бара. Оттон дьэ дьон сэргэ бу эйигин ыҥырыга сылдьар оҕо диэн ааттыыллар эбит. Тоҕо диэтэххинэ бу фокус көрөргүн дьон көрөн истэн уонна этэргэ диэри уостан уоска кэпсэнэн арааһа эйигин ото кэпсииллэр быһалаа бу фокус көдөрөр уол баар ыҥырыахха сөп туохтаах диэн ону хайдах инник эн тускунан этэргэ диэри тос сурахтарханан барбытай хайдах этий ол бастан вообще Мэне дьиэҕэр оҥоро сылдьар киһи буоллаҕа то дьиэбэр то онно манна кыттар туора көрөхтиилэ кини ийэм онно манна кытын хатра кыра дьон кыбыстан баа киһи э хоханы кыттыахпын инье кыды антон ийэм булана оннук кытыннаран киирэн барбыта. Онтон хадара бастаан долгуйар этим. Онтон кэнники долгуйбат буолбутум хайаабытым. Онтон. Оннук ото бииртэн биир. Онтон хадара өйбөр заказ оҥорорум диэн санаа киирэн ылла. Ийэм рекламата тарҕат WhatsApp, Instagram интереси. Эти социальный симмер көмөлөспүттэр эбит. Аны тарҕат тарҕапыппыт. Онтон хадара бастаан наһаннык ким да хайаҕа дии. Онтон хадара олон баран биллиэт номер бэт эрийэр. Алло, фокусикын да, заказ оҥорор тиин диэки барды. Онтон Нааччыгай. Өссө биир фокус көдөрөхөн хартымыах. Атта сүүрэ. Хартынан. Аха. Көдөрөн көрүм аха. Өссө тугунан туох-туох фокустардаах болор репертуарга Өссө фокуска туох араан та элбэх сценическийдер арааны. Эми хартылаах эми элбэх. Блин, хайыы. Дьэрэ? Блин, бу картаны өйдөөн хаалла. Аха, дэтим. Джокер Бэйди карта. көрбөтө. Блин, бу бу картаны элин тоһуй. Аха. Манны уурдум. Оттон бу биир атын карта манны уурдум. Бу ханнык этэй? Хара Джокер диэн. Джокер. Доллар кыбыттаата. Аа, мандыкай мандыкай хаалбыт. Anta ханын келери. Ону секреккин киселеңнерген арыягын да хоқтум. Арибаккын да. Олох кими хад арибаккын да? Да. Онтон бу хаңа фокуһу ча үөрэнэргэр төһөр үөрэнэҕиний? Бу хаңа фокуһу холобура репертуаргар килэрээри дьоҥҥо көрдөрөөрү үөрэттахына? Саҥа фокуһуттан араһаны хорото халы хылынан им булааччы вообще. Ыарахаттар им бааларыттан хорото чэпчэки буллаана биир күн икки неделя биир Ким неделя. холобур оҥостор тохтаахын ду фокустаахын ду? Холобур оҥостор Иллюзионист баалара. Дэвид Копперфилд, Динамо, Дэвид Блейн диye кутуттар. Кинилэр хантан көрөҕүн? Хантан билэҕин? Интернет, YouTube. Дьон онотто бу интернетпытын таба туһаннахпытына, социальный ситимнэрбитин таба туһаннахпытына, талааммыт арыллан хаманнык оҕолор ыччаттар тутаххан иһиэхтэрэ турдаҕа дии. Дима эйиэхэ махтанабын, ситиһиилэри баҕарабын, онуотта талбыт идэҕэр бу фокус эйгэтигэр олох ааттаах-суоллаах киһи маастар буолан тахаар диэммит баҕанаабытын эйиэхэ этэ хаалабыт. Бүгүн ыалдьыттыы кэлбиккэр чороччу курдук ыраах аттан айаннаан кэлбиккэр эйиэхэ истиҥ махтал буолуохтун. Онуттан дьиэ кэргэҥэр улахан эҕэрдэ диэххэ, маннык оҕонуттан иитэн-үөрэтэн таһаарбыт төрөппүттэргэ биллэн туран эмиэ махтал буолуохтун дии. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги интэриэһинэй дьон-сэргэ диэн ураты темабытын салҕыы биир сюжет арыйыаҕа. Онон дьэ ытык сааһыгар сылдьар дьоммут даҕаны биһигини сөҕүннэрэр, махтаннарар ураты талааннаахтар уонна маннык дьоҕурдаахтар эбит. Салгыы көрүҥ. Кэрэ бэйэлээх, нарын-намчы сэбэрэлээх, Горнай Бэрдьигэстээҕиттэн төрүттээх саха мааны далбар хотунугар Мария Васильевна Потаповаҕа ыалдьыттаан кэллибит. Эдэр эрдэҕиттэн кэрэни кэрэхсии үөрэммит кыысчаан сөбүлүүр киинэ артыыстарын таҥналларын сэргии көрөн, маанымсыйарбын сөбүлүүбүн диир. Мөссүөннэрин аҕата оҥорбут сундуугар уган, хараҕын харалыы харыстаан, ууран сытар. Кинилэр кутумия моднай, кинилэр куту красивай буолуохпун баҕарар этим. Олун тарамын бу бу туохтарбын барыларын бу артистарбын манны барыларын бу буран бырахсыттары болор олда. Мария Васильевна төһө да ытык сааһа буоллар билигин да кэлэрэ-барара элбэх. Үөлээннээхтэрин кытта бодоруһан биэчэрдэргэ да сылдьар. Онон бүгүн биһиги көрдөһүүбүтүн быһа гыммакка, таптыыр былааччыйаларын, мааны киэргэллэрин көрдөрдө. Кэрэ көстүү, нарын таһаа, кистэлэҥин сэгэттэ. Бу былааны хахалыы былааччы. Манны ыһыахтарга бардахпына кэтээччиппин. Ханнык дьүһүнү таптыыгын диэбиттэригэр билиэттэ розовайы таптыыгын диэбитим. Олун онно бу кыыһым атыылаһан маҕаһыын кэрийэн булан ылан бу тиктэн маны кэппит. Маны сиэхин баҕардахпына тиктэрэн киирдим. Бу холобур бу Анна Каренинаҕа буолуохпун баҕарабын диэбитим диэбиккэ дылы бу онно туохтааммын маннык таҥаһы булан кэппитим. Далбар хотун олоххо хайа баҕар түгэҥҥэ сырдыгы, ырааһы эрэ көрүөххэ наада диир. Онтуката хас биирдии уобараһа уурбут-туппут курдук толкуйдаммытынан, табыллыбытынан да көстөр. Бэһэлээппини таптыыбын. Мин кылабычыгаһы таптыыбын маннык Кылабычыгас туох-туохтаах эрэ булуктаах эбээт. Бу биир уонна буола бу жемчуг курдук саас сонун кытта маны кэтэн баран бэйэм бэйэм наһаа сыыбатык сананабын жемчугтаахпын диэн. Э? Оттон дьээбэлэнээри гыннахпына чи оҕолору мин көр оҕолору наһаа таптыыбын олох барахсаттары. Көрдөхпүнэ буолла бу бэргэһэбиккэ тээбиһэбин. Үйэтин тухары дьааһыла саадыгар үлэлээн, күн бүгүн Мария Васильевна оҕолорун, сиэннэрин тапталыгар уйдаран олорор. Эдьиийинэн Варвара Васильевналыын самые первые модницы были Горнайга. Биирэ маҕан куба, биирэ хара куба диэн ааттаах этилэр. Наһаа иистэнньэҥ этилэр. Эдьиийбит особенно наһаа иистэнэр этэ. Миэхэ эмиэ оскуола бэрин аһартахпына хас бырааһынньык аайы, хас дискотека аайы хаҥан эрээттик кэллэр этилэр. Хэсиппэр өрүү сылдьар эн күндү хартыскаҥ онон куруук аргыстаһан миэнэ тапталлааҕым. Дьэ, ити курдук Мария Васильевна диэн ураты киһи киһини кытары билистибит. Биһиги оттон ортобутугар эдэр көлүөнэ ыччакка итинник ытык саастарыгар уонна олоххо тапталлаах ыдьар, олоххо көхтөөх ыдьар дьоммут биһиэхэ биллэн туран ураты холобур буолаллар. Онон дьэ кыргыттар кытаатыаҕыҥ диэххэ наада. Итинник курдук отто араас өттүнэн барытыгар хайдыылаах, интэриэстээх уонна биллэн туран ити курдук стильнэй, моднай буоларга дьулуһуоҕуҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Билигин кылгас рекламаҕа арахсынлыахпыт, ол кэннэ социальнай ситимнэр нөҥүө ураты интэриэһинэй дьыалалар диэҥҥэ үтүө санаа диэн эмиэ баар буолуон сөп эбит. Онон биһигинниин бииргэ буолаар. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр кэрэ кистэлэҥэ биэригэ биһиги бүгүн социальнай ситимнэргэ интириэһинэй ураты дьон, сэргэ уонна ураты түгэннэр диэн теманы арыйа олоробут. Бу Нина тарыйбыппыт курдук социальнай ситимнэр биһиэхэ төһө даҕаны наар бириэмэни ылаллар, олохпут олохпут уратытын сииллэр диэн элбэх киһи этэр, уонна тобу социальнай ситимнэртэн аккаастаныахха иҥин диэн этиилэр бааллар. Огунан баран оттон сайдыы иһин биир кэлэн иһэр, биһиги олохпутугар онон тэҥҥэ олорсон барсан бу социальнай ситими сөптөөхтүк туһанан таба тайаннахпытына ити билигин көрдөрөн ааспыт курдук дьон-сэргэ бэйэлэрин этэргэ диэри саҥа идэлэрин булар, талааннаах ыччат бэйэтин көрдөрөр, иһитинэрэр уонна өссө үтүө санаа, үтүө дьыаланы сайыннарар эмиэ буолуохпутун сөп эбит. Мин бу Добро Якыты диэн үтүө санаалаах дьон волонтердар түмсүбүт түһүлгэлэрин инстаграмга булан ыламмын наһаа сөхпүтүм уонна махтайбытым баар. Манна Саха сиригэр баар дьонун сүтэрэн кэбиспит 19 сыл анараа өттүгэр дьонун кытары сибээһин сүтэрэн кэбиспит киһини дьонун сэргэтин олох атын куоракка барбыт бииргэ төрөөбүттэрин кытары сибээстээбиттэрин көрөммүн наһаа уйадыйбытым, сөхпүтүм, махтайбытым. Онон дьэ бу Добро Якыты ол эбэтэр Сахабыт сиригэр волонтердар үтүө санаалаах дьон хамсааһыннарын иилиир-саҕалыыр ыччаппытын бу түһүлгэҕэ көрсүөххэ. Валентина Сметанина, Саха Саха Республикатын волонтердарын кытары үлэлиир киин салайааччыта. Уонна Роза Данилова, Полюс добра студент-волонтердар кииннэрин салайааччыта, магистрант. Үтүө хасарда болохтон кыргыттарга үтүө күнүнэн. Үтүө хасарда Дьэ кыргыттар бу Сахабыт сиригэр волонтердар ол эбэтэр үтүө санаалаах бу нэһилиэнньэҕэ, обществоҕа бэйэлэрин кылааттарын олох буор босхо туох даҕаны этэргэ диэри эппиэт хачыта суох бу көннөрү туох эрэ үчүгэйи кэрэни оҥоруом этэ диэн санаанан салайтаран үлэлиир дьону түмэр киин баар эбит дии. Дьэ ол туһунан кэпсэтиэхэйиҥ эрэ. Хайдах ханна хаһан тэриллэн тугу гынан үлэлии олороҕутуй? Биһи центрбыт буоллаҕына Центр по работе с волонтерами 2011 сыллаахха тэриллибитэ. 2012 сыллаахха Дети Азии буолбута дии. Ол буолуон иннинэ арыллыбыппыт. Уонна аха ди бу тэрээһиҥҥэ Дети Азии волонтердары бэлэмниир киин курдук буолан арыллыбыта. Мин тута ыйдык баарабын. Волонтер диэн бу кини кимий? Урут биһиги били кыраһарыттахпытына икки тыһыынча сыллар хаҕылыныыларына волонтердар диэн өйдөбүл саҥа баар буолбута хэп. Онно били куулу туттаран бараннар куорат уулуссаларын ыраастыы, хаччыга ыраастыы бар хамнастаах оҕолор буллахтара дии. Ону ыраастыы сылдьар оҕолор волонтердар диэн ааттыыллар этэ. Ол иһин ол волонтер диэн мин холобура өйбөр ону халан хаалбыт тоҕо эрэ бастакы өйдөбүл буоллаҕа дии. Волонтер диэн кини кимий? Это волонтер диэн үтүө санаалаах киһи. Оттон киһи барыта үтүө санаалаах, киһи барыта эмиэ бэйэтэ сылдьан эрэн волонтер курдук буолуон сөп. Холобура, оттон эбээҕэ көмөлөстүн суолу туоруурга, ол эмиэ волонтерство. Холобура, туохха сүппүт ыты ыллын булан ыллын, кимиэхэ төннөрдүн, ол эмиэ волонтерство. Үтүө санаа уонна үтүө санаанан салайтаран бу. дьоҥҥо туһаны, обществоҕа туһаны аҕалааччы волонтер диэн. Безвозмездно көмөлөһө курдук нучалы тахана. Ото ол бу маннык дьону эһиги хайдах түмэн холобура үлэлиир оҕотуй? История системе баар дуу, быраабылалар бааллар дуу? Бу волонтерство хастаҕына хайысхалаах диэби курдук бу волонтеры победы диэн бааллар, волонтеры медики, волонтеры культуры. Холобура, волонтеры победы тугунан дьарыктаналларый? Бу биллэн турар 75 сыла болар дии кыайыы, улуу кыайыы. Ол онно бу хайысхаланар тэрээһин бэйэтэ ыытыллаары турар элбэх Онтон не только 9 мая диэн туохтаахпыт хэштегтаахпыт. Холобур, бу ветераннарга көмөлөһөбүт, путь, путь домой диэн акциялар ыытыллаллар, арааһынай тэрээһиннэр. Бу ветераннарга бараммыт выездной помощь да, адресная помощь көмө оҥоробут диир курдук. Подпиши ветеран диэн акцияҕа эмиэ кыттыбыппыт. Эти волонтеры победы. Очоҥо тохсан хайысхата элбэх эбит. Волонтер культуры диэн биллэн туран, оттон бу культурный тэрээһиннэргэ эмиэ безвозмездный этэргэ диэри сүрэх баҕатынан көмө буолуу буолуо дии. Олорго эмиэ хастаан хайысхалаахтар. Саҥа медик студеннар волонтеры медики буоллаҕына волонтер медик буоллаҕына любой киһи буолуон сөп. Атын эйгэттэн даҕаны кэлэҥҥин волонтер медик буолаҕын. Сылын аайы сылга хаста даҕаны школа волонтера медика буолар тэриллэр. Аха, эти Вол медик 14-тен инстаграмҥа страницалаахтар. Аха, онно эмиэ көрөөрүҥ. Аха, олор буоллаҕына инник школа ыыталлар. Бу оройуоннарга буоллаҕына штаб арыллыы үлэтэ буола турар. Уонна интеллектуальнай оонньуулар ыыталлар медицинскай туохтаах темалаах донорство туһунан, спид туһунан, ВИЧ туһунан. Кинилэргэ бастан туран от помощь буолар дии. Типа онно помощь, онно иккиһинэн ликвидация, тох профилактика. Холбур бу хайдах буолуна хоох гына хоһбейн диэн. Уонна чөл олоҕу пропагандалааһын. Оттон мин бу Инстаграмы көрөлөрөммун Добро Якуты диэн эһиги тухути, эһиги аккаунтугар көрөлөрөммун бу 19 сыл анараа өттүгэр бу бииргэ төрөөбүттэрин кытары Севастополь куораттан бииргэ төрөөбүттэрин кытары сибээһин сүтэрбит киһини холобур булларбыт эбиккитти дьонугар. Бу хайдах этэй, туох акция этэй онно? Маннык волонтерство диэн эмиэ баар эбит да Аха, тинник эмиэ волонтерство бар. Ити социальное социальное направление буолар. Аха, биһи буоллаҕына ити аҕатын сүтэрбит кыыһы буоллаҕына былыр инстаграм э былырыын ити кэмҥэ туохха новости бөҕөтүгэр буоллаҕына ити кыыс контактара айын бааллар этэ биһи бэйэбит тахыыппыт киниэхэ аха уонна буоллаан сибээстэспиппит уонна ити Капитоновкаҕа ол кырдьыктыы оннук баар эбит диэн аха астыммыппыт ол буламмыт Олох дьон олоҕун дьылҕатын үтүө түгэннэринэн толороргуттан көмө буолар буолбаккыт Ити дьон махтала буолар буолла самое главное. Билигин булаан этин наһаа этэргэ диэри нууччатыха муодунай буолла хэп. Ситиһиилээх буолуу, элбэх хаччыланыы, бэйэ бизнеһин саҕалааһын. Ону бу маннык холобура итинник холобураттан тренд кэлбит кэмигэр бу волонтерствоны тоҕо дьон онно болҕомтолоруохтааҕый? Ону тоҕо волонтер буолан холобура бириэмэтин, сыратын болҕомтотун уруохтаах эһээн аҕатыгар? То волонтерствоннан биһи волонтердарбытыгар буола студеннар эрэ буолбатахтар. Үлэһит дьоннор эмиэ бааллар, бизнес эйгэтиттэн эмиэ дьоннор бааллар. Ол ол өссө пенсионердар эмиэ волонтердулар биһиэхэ, олору серебряные волонтеры диэн ааттыыллар. Итинник эмиэ туспа хайысханы эһиилгиттэн уже хайыахпыт, үлэлэһиэхпит ити хайысханнан. Тоҕо оннук волонтердуулларый да? Киһиэхэ тугу биэрэрий бу? Тугу биэрэрий? Кэпсэтии, кэпсэтии самое главное. Мероприятияҕа волонтердуур буоллаххына, эн организаторскай опыт ылаҕын. Дьону кытта барьергыттан таххаҕын уонна атын эйгэҕэ киирэн хаалаҕын. Раздрай курдук. Били этэргэ диэри зона комфорта диэн зона комфорта атын эйгэҕэ. Киһи маннык самореализация диэн. Хайдах дьоннор билигин волонтер буолаары эһиэхэ баҕалаах кэлэллэр? Ото биһиэхэ волонтер баҕалаахтар добровольцы России.рф диэн сайтка регистрацияланаллар. Аха, итинник единая система бар Россия территориятыгар. Аха, ол системанан киирэн регистрацияны ааһаҕыт, онно биһи көрөбүт, уонна волонтер Якутии диэн WhatsApp группа угабыт, уонна кэлин мероприятиялар буоллахтарына аһаар ссылкалар самый бастакы Или тигит студенттар кэлэллэр бизнес эйгэтиттэн кэлэллэр оннооҕор пенсияҕа олорор бу үрүҥ көмүс волонтердар диэн буолаллар эбит. Ото оскуола оҕолоругар холобура тугу этиэххитин сөбүй? Оскуола оҕолоро да оскуола биһи республикабыт үрдүтүнэн буоллаҕына оскуолалар истэринэн оройуоннарга хорохторго бар волонтерскай штабтар корпустар. Олор эмиэ буолла адресная помощь оҥороллор. Эмиэ итинник хайысхаларынан эмиэ үлэлэһэ сатыыллар. Очону оскуола иһигэр баҕа өттүнэн бэйэлэрэ тэриллэннэр, эһиэхэ тахсаннар холобура бу системный үлэҕэ диэххэ дии, кыттыктарын хаппылла дии. Эһи хайдах ханна үлэлии олороҕутуй бу волонтер буолуон баҕалаахтар эһини хайдах булалларый? Биһигини волонтер тэрилтэлэрэ, оскуолалар. Биһиги центрбыт буоллаҕына Курушова 24 адреска барбыт, ити общественный центрга, хэттиситээскэ, хэттиһүсиккис кабинекка. Биһиэхэ буоллаҕына волонтер буолуоххутун баҕарар буоллаххына добро ЕКТ дирекка хоруйуоххутун сөп, эбэтэр буоллаҕына офиспытыгар кэлэн суртараҕыт или добровольцы России .рф диэн сайтка регистрацияны ааһаҕыт. Бу ону күндү көрөөччүлэр эһиги экраҥҥытыгар бу контактарбытын көрөҕүт. Баһалыста оттон аһымал сана акцияларыгар, араас итинник үтүө санаа дьылларыгар кыттыһыахтын баара булаххытына эппиппитин курдук сааһыттан, идэтиттэн ханнык улуһуттан тутулуга хоох олох бары дьэ кыттыһыахпытын сөп күргүммүт. Саха сиригэр төһө элбэх волонтер баарый? Хамсааһыммыт төһө киэҥник татырханан баран эрэр диэх тэтимнээх. Үс тыһыынчата да сайтка көрдөххүнэ? Аха, ити добровольцы России .рф диэн сайтка көрдөхпүтүнэ үс тыһыынчаттан тахха. Киһи регистрацияламмыт этэ. Аха, биһи региоммутугар үс тыһыынчаттан тахха волонтер бар диэн көрдөрөр. А так Саха Республика үрдүнэн элбэхтэр. Только эти били интернет регистрацията хоохаттын күн ахсын жарытына дьон элбэх булахтара дии. Хаамай умнуллубат маннык түгэн бар да волонтерствоға. Аха волонтерствоға. Кимиэхэ наһаа үтүөнү оҥорбуккут, онтон эмоция ылбыккыт эбэтэр туох түгэнэ Антон выездной буолар миэхэ бэйэбэр тус бэйэбэр туох событийное волонтерство. Бу Фирбы тохсус Всемирная зимняя универсиадаҕа биһи волонтердаан кэлбиппит. Красноярскайга буолбута. Бу онньу после Олимпиады кэлэр. Холобур, это как Олимпийские игры только для студентов вузов. Наһаа үчүгэй биһи талыллан барбыппыт болох хас сатай 65 тыһынча волонтердартан 5 тыһынча волонтеры талбыттара. Онтон ол иһэр киирэммит биһиги штабтаах этибит региональный СУФУ иһигэр мин руководитель этим. Онно уон буолан барбыппыт СУФУ аатыттан. Ой, наһаа үчүгэй дии. Дьонно тиэҥҥит хайдах хайыгыт? Тиийдигит уонна хайдах үлэ хамнасына тэриллэр? Аан дойду таһымнаах. Тэрээһиннэргэ эмиэ барыахха сөбө волонтер буоллахпытына дии. Конечно, олох барыта. Бу онньу бэйэтэ со 2 по 12 марта буолбута, 19 сыллаахха. Биһи эрдэ сүүрбэ 22 февраля көтөн тиийбиппит. Онно мин уже үлэм хаҕаламмыта, потому что мин тоҕо этим руководитель быһыытынан Тугун ааты холобура? Миигин тоҕо оҥорбуттара супервайзер Национальной федерации спортивного спорта диэн. Ол аата? Ол аата мин руководитель этим атташеларга. Атташе иностранных делегаций. Атташе диэн сопровождающий делегация. Бу командалар кытта үлэлэһэр оҕолору кытта мин руководитель этим кинилэргэ. Дьэ миэхэ манна редактордар тиэрдэллэр бу волонтер буолун баҕалаах дьон номно хуруйан эрэллэр дииллэр онон оттон маладьыстар диэх хаһан кытаатыахайын. Оттон бу түтүн эмиэ арыйыахха баар эбит. Оннооҕор мен аҕыйах хонуктааҕыта билэн наһаа соһуйбутум. Оннооҕор омук сиригэр баар программаларга, аһымал санаа үтүө дьыала программаларыгар эмиэ бу буор босхо холобура диэн анара дойду төлө төлөбүрүнэн бу аһымал дьыла кыттыһар буолахана барыаххын сөп эбит. Тылын эрэ билэр буолахана. Конечно, Биһи Россиябыт иһигэр буолла Байкалга эмиэ баран үлэлиэххэ босхо эмиэ олороҕун. Проездкын буллаҕына ол программанан бэйэн төлүүгүн, онно буллаҕына онно икки неделяны быһа олороҕун Байкал таһыгар онно буллаҕына территориятын ыраастыыгын, онно туга Хаҥа дьону кытары билсии, көрсүү хаҥа хери арыйыы буоллаҕа дии. Биһи бусе со 2 по 5 декабря Сочига баран кэлбит. Международный форум добровольцев. Бу итоговый курдук буолар. Уже бэһис сылын ытыллар этэ. Сочига буолбута. Хаха эрэ волонтердара хайдах эбиппити атын регионнар кытары холобура О, конечно же, онтон наһаа чэй олох. Хас алтан артыгынча киһи кэлбит этэ. Сүүс сүрбэ странаттан волонтердар эме кэлбиттэр этэ. Аны барыта. Хадара биһи биһи делегацияттан чертибит, хадара чубай этэ, бары бирге хаджыбыт, олох булаахпытын тута хаджыбыт диye курдук наһаа чэй Бу розаға була ол били Сочи туга бар формата. Формата үчүгэй. Добро диэн хырыктаах. Ола бу биһи кэрэ киселең битиэр бастар эбит. Онон оттон эдэр сэнэх эрдэххэ хамсаммахтаан хаалыахха сири дойдуну көрөн истэн хаалыахха уонна саманык үтүө дьыала кыттыһан хаалыахха диэн үтүө санаанан биһиги бүгүн эфирбитин түмүктүөхпүт этэ. Кыргыттар эйиэхэ махтал бу олус наадалаах, олус туһалаах уонна тон биллэн туран сыралаах үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарыахпыт этэ. Сахабыт сиригэр сылаас дьоҥҥо сылаас сыһыан элбии турдун, аһаҕас сүрэхтэр элбии турдуннар уонна үтүө дьыала өрөгөйдүү турдун диэн тылынан бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолбуккутугар махтал буоллун. Биһиги аттыбытыгар умнуллубат, чаҕылхай ураты интэриэһинэй дьон бааллара наһаа үчүгэй. Кинилэри барыларын отто арыйан иһиэхэйиҥ, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн таһааран иһиэхэйиҥ диэн этэбит. Аныгыс көрсөххө диэри, күндү көрөөччүлэрбит.